Këda ne bä. An boro ya ke cɔl. An live Bor Town. An tɔ̈ ɣɔn Doctor Gɔŋic, Ŋeny Acäŋ Nai, ku jɔl a Biöör Kuur, raan security, Kolnyaŋ. A live të cɔl Bor Town. Malec në cï network wo tɛm wei. Nyi jal a dhuk ciëën Lueth Majök akën jam në. Ku abï ŋot ke jam ba piŋ röl. We yak ŋot we cal ke bäk bɛ̈n. Ba video ba luɔi share. Ba Lueth Majök ba piŋ thok kë bï lueel. Bï we muɔ̈th. Abï we lɛ̈k kë bï rɔt looi, the 24, Medan Tibek. Bäk luɔi video share. We kaar ba bɛ̈n, ku ba Lueth Majök ba piŋ röl. Biöör lɔ tueŋda. Yen, we cak muɔ̈th we mïth pan Bor, ke mïth Jonglei. Raan piŋ ëbɛ̈n. Yen, network wɔ ke tem ënë. Yen, jam diɛ̈ ke cït kënë ca lueel. Ke wɔ ye mïth Bor, ke loi ku, ake ke kɔc wïïrkë. Ke ka yuk ke jɔt acïn baai nɛ̈k tɛk cɔl ku buk ke laar, bï baai bï gël. Na cï baai rɔt päl piny cï manë. Ka bï raan kɔ̈k Lueth Majök, ku bï rɔt thilim baai bï looi cän baai cït pol. Man töŋ wäär pɛɛi 5 lat pɛɛi 9. Wɔ cï kakuɔ ye wɔ ke paan Bor gël acuk ke tɔ̈u. Ku wɔ bï ruɔc yï thiëëu nɔŋ kɔ̈k rɔt thilim. Yen ke cït ke cï wɔ tɔ bɛ̈n, ke cït tëm. Ku bï daai pol bï ke pol pɛɛi nïn 24. Ku kë ca looi yen, cï man yen, Gɔŋ Ajak cie, yen ë dïtor, can ë kë cï, ë yuïr acï looi. Cï dhïmic. Kënë ŋen, wɛn ɛn Biöör ɛn ë ye yuïr. Wɔ ka yuïr wär wan yï, ya yuïr ma Biöör yï Deŋ Akuɔl. Ya yuïr ma Cola. Ye many kuca. Pan Kolnyaŋ. Yen kë tɔ̈ wär yen tɔ̈. Ku töŋ wäär yen tɛ̈ wɔɔk, depend buk baai gël. Wɔ töŋ jabï daai, but akënë ba, kën wɔ ba bɛ̈n thïn can, këde bɛ̈n kï rem aye lök ku lök. Ku we cak muɔ̈th, Lueth Majök yen alɔ bɛ̈n wuti lɔŋ kuur thar, bï la bɛ̈n të le wïïrë, yen aba ja cɔɔl, ku muɔ̈th, yen ka ye wo nyin wël ke pan Bor, can pan Bor acï tiɛɛt. Run ke alë bï lɔ 15, or alë bï lɔ 14, run cïn ke baai tiɛɛt. Na cɔl cïn raan bï bɛ̈n pan Kolnyaŋ, cïn mɛnh Kolnyaŋ tɔ̈ tɛ̈n ke cï bï raan gäŋde. Gut mïth kuɔn cä ke dhïth tɛ̈n. Na cï bï raan bï rïïth dhïth ya ke cɔc abɔ̈, rëëc cïn ma bï wiël. Man wo cak lec, yïn lɔ Majök, kɔc kuɔn aba jam muɔ̈th, yïn kɔɔr kɔ̈k pan Bor. Can bï piŋ röt, can aliɛm dï, jam dï cï rɔt looi thor thor, rɔt looi cï ke wël liu. Na ca bɛ̈n cï man ëlë, acï woi, kï lueel rɔt, nɛŋ manydun ba ye, tiɛŋdun ba yen guɔ̈r thok. Ke ka ba jal looi, ka ba röt thiëk, ba ke kan ba woi. Ye kɔc cak tiɛɛr wïïrkë, kɔc dhäl. Cï man cïn akɔl agɔ̈k ë bɛ̈n. Ku jɔl a yaŋ ma pukor. Ke ka kɔc tɔ thok cï man cï tëëtë. Jɔl a Lual Mawut, yïn tɔ̈ yï cök. Kɔc ke ka kɔc ba ke thɔn ayam. Na ca bɛ̈n ba ke bï luiit, ke yïn muɔ̈th kɔc kuɔn ka. Man yïn ca lec. Ër ka gɔŋ lɔ. We ca ba muɔ̈th we kɔc rɛ̈ɛ̈r wën ɛn. We ca ba muɔ̈th mïth Bor County. Yan cuk ba yök kööl cï kööl. Kë tɔ̈. Raan ë jam gɔŋ acie jɔ bɛ̈n ë luendhe. Ya jäl bɛ̈n ku yeŋa jäl aman, yeŋa man Bor County. An ke rɔt cɔl man Bor County nɔŋ röth. Wan ke wunde. Na nɔŋ kë loi rɔt Bor County ke yï, ke lëu ba bɛ̈n. Ca cɔk yïr, ke lëu ba bɛ̈n. Na ke raan yuɛ̈r cï man yuɛ̈r, an bï yuɛ̈r jäl guur akërë, ke lëu ba bɛ̈n tëde yuɛ̈r. Yen acïn kë dït lë ba lueel. Në paan Bor, rit de bɛ̈n, ke ya rit paan Bor ë Bor County. Yen a tɔ̈ kööl cït köölë, ke raandun tɔ̈ piny nɔŋ dun tɔ̈ kenë yïn. Ka cït ka cïn ke kɔɔr bɛ̈ɛ̈i yuɛ̈r Bor County. Yuɛ̈r dɛn kɔɔr Bor County, ë yuɛ̈r ke yuɛ̈r piɛth. Na nɔŋ raan nɔŋ tɔŋ, ke kɔc authority abuk ke cɔɔl, cï man tɔ̈ dun, cï man tɔ̈ Biöör Kuur, ka bï ŋën. Ma na ye wɔ wɔ ye kɔc Bor County, ke wɔ cä liap, abuk ke loor, liap anhïïm bɛ̈n wäthëëi, kɔc ka bɛ̈n ëmënë. Acuk ke loor apiɛth, aŋot thaŋ bï wïïrda bï la thïn aköl dhetem. Sabit. Man wek kɔc Bor County, në we cï piɔ̈ɔ̈th duɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈c man adäk ke wïïr cï bï wïïr. Ku ee raan man Bor County de, ka tɔ̈ Madiŋ ënë, ku aman Bor County, ke wïïr ka bï jäl luel kë riëëc. Ku na ye mɛnh Bor County, ke tïŋ yïn tɔ̈ thïn, ku ba jäl abɛ̈n Bor County. Ni jɔt rɔt paanduɔ̈n, ku bï yï thöny nɔm Bor County, ke thöny yen yï bɛ̈i thïn ë cie kër paandu, ee kër Bor County. Man an, ë jam mäl ke wën ë ke duɔ̈n tɔ̈ piny, duɔ̈n tɔ̈ we piɔ̈ɔ̈th, cï baai cɔl rɔt tueŋ. Man we ca muɔ̈ɔ̈th, we kɔc Bor County, ke wɛ̈tdiɛ̈n luɛl an, gɔŋ ya ciëër, acïn wɛ̈tdiɛ̈n bä ban. Lönh Majök. Anɔŋ wäär, anɔŋ kërë cï rɔt luel piny wäär. Jam de kɔc kɔ̈k Bor County cï röt yök piny, ku kɔc röt la cɔl kɔc Jɔŋgulei acï röt cɔl kɔc Bor County. Anɔŋ wɛ̈t cï luel wäär, anɔŋ ë kɔc ke Kolnyaŋ, raan lui Kolnyaŋ represent atɔ̈, raan lui Baidit represent atɔ̈. Ŋa akuma de barau. So wɛ̈t cï luel, ke wɔ ye kɔc kɔ̈k, ke wɔ ye bäny Jɔŋgulei jënë. Ŋɛ abï thɔnde mac piny. Ŋɛ abï thɔn wunde abï mac piny. Ɛn ë raan Kolnyaŋ, nɔn raan Kolnyaŋ jam, thɔndiɛ̈ ba mac piny. Raan Jalle thɔnde mac piny. Payam bɛ̈n ŋɛ mɛc thɔnde piny. Ba lɛ̈k kɔc da, ë thon mɛc ke piny. A thon ke akumadu. Ku ka ke thon bɛ̈n yï cök. Apiɛth raan ke mac piny, ye musulia mɛc piny la, you know. Yen ka yïn ca nyɛ thiëc. Mani në luny ɣɔr ki. Ɣɔk aa yï ke gɔl biɔny tɔ̈ dhïndu kɔ̈k. Ku lɔɔr thɔn. Ku jäl bï lɔ ë dhïn kɔ̈k. Ëna lɔ ɣɔk gɔl ɣɔk köör, ke cïn yï biɔl, ë ka cï lui. Ku ke cïn yï thɔn, ke lunydu acie yen ye luny ɣɔ̈kku kënë. Yïn ɣɔ̈k kuany ke gɔl dhïn thok. An jam la kɛn ë gɔŋ ëcë. Ë thɔn ye la mac piny, ë thɔn Bor County. Na gɔl puɔ̈r, yïn gɔl puɔ̈r dom thok. Ku ba jäl lɔ dom nɔm. Ë dom nɔm lënë thon mac piny le yen raan kën gɔl puɔ̈r wut thok. Man an jam ë kɔc ke lueth ke luel ke. Cïn de ler ke thïn. Akɔc Bor County. Man na ye raan bï jäl ke thɔn, de ka bï jäl ke thɔn, ë luel ye thɔn, ye thɔn de, ye thɔn wun o. Ke liu Bor County. Ku ye thɔn bï jäl lɔ no. Të den bï lɔ thïn ke ye, ke cie raan Bor County ëtɛ̈n. Man na ye raan cï thɔn de mac piny, ka bï luel an cï thɔn de mac piny, ku aca lar wun. Bï luel aca lar, bï luel aca lar Twic County. Ka bï luel aca lar Duk County. Ë ka bï jäl bï lueel, ku na ye thɔn Bor County, ka yï dhɔ̈k Bor County ë köl cï yïr bɛ̈n. Man ke ye thɔn ë bï ɣɔ̈k yiɛ̈th. Yïr yen ke ya yï dhɔ̈k. Këdït cï bɛ̈n baai ku ye raan cï yuɛ̈r ë yïr Bor County, ka ba jäl ŋic raan tɔ̈ live. Man yen ke tɔ̈ kënë. Media ke kɔc nyuɔɔth bɛ̈n. Yïn Diktor ca leec kë cïn ë jop. Yïn ë raan töŋ thon yic ya, yïn raan thon Kolnyaŋ. Ku thon kɔ̈k ke payam kɔ̈k atɔ̈ yadë. Acï guɔ tïŋ manë, yïn cï bï raan thɔn bï mac piny, yïn thɔn Bor County. Thon kɔ̈k aba jäl luel manë, bï bɛ̈n a, thon ke payam kɔ̈k. Ee yen, thon payam kɔ̈k bɛ̈n bï ke bɛ̈n ke. Yïn raan kuc meth, të yïn meth, ke yïn cath ɣööt tï. Ku na ca dhiɔp, ke yïn jäl dhiɔp wunduɔ̈n. Raan rɛɛc bï dhiɔp Bor County, acä lëu bï. Na ye raan nhiaar bï dhiɔp Bor County, ke we cuar nɔm wei Bor County, ke ka we bɛ̈n ye tök. Man yen ke wɛ̈ɛ̈r ya lueel kënë. Ku wek kɔc ëbɛ̈n, wek kɔc piŋ aŋot yï raan cïn, cie lɔ nɛtic. Ku lɔ piŋ alë ke wɛ̈tdiɛ̈n luɛl, kɛn ë gɔŋ ya ciëër. Ë wɛ̈ɛ̈r aa këdiɛ̈n. Në thaan, raan ë cɔl thaan acie la nyuɔɔth akun. Na yï piɔ̈u thɔn, ku anɔŋ raan kɔɔr, ka dït ë tɔ̈ thïn. Ku na lɔ yï nɔm lueel akun nɔm, ku cï kënë cï la dhiɛl, ë ke yï kuɔ̈c looi. Man, wek kɔc wën nïïm la lueel akun nïïm ye ŋɛɛr nɔm lueel tëden tɔ̈ thïn, të dhïth ye thïn. Yen yï ŋɛɛr nɔm lueel, ku cï ŋɛɛr nɔm la lueel akun nɔm peei. Wël acie cɔl luɛth ka bac, wël cï bï dhiɛl. Man, ë ke wɛ̈ɛ̈r ja thɔn wek kɔc tom ja bac yï ŋɛk ke wɛ̈ɛ̈r cï bï la tuɔm ke raan dɛ yï la lueel, cï piɛth ba jam. Yen ke cäkde, Bor County, ya Bor County. Ŋɛc jäl paanden. Kënë kuande. Ku yïn cie jäl yï tök rït, ba kuandu waan, ku lɔ cath yï tök rït. Ke yïn jɛ tham we piɔ̈ɔ̈th amiäk kuɔ, we töŋ ke lueel aka kɔɔr ba röt cɔ̈p piny. Ku na nɔŋ raan kɔɔr nɔŋ kë bï lueel, ke cie bï lɛ̈ɛ̈r netic, ka ba yöm ɛn köölë. Cï bɛ̈n ba diŋ man. Tɔ̈ maktab Bor County. Tɔ̈ Bor County. Yïn raan wäär jam gɔŋ ye liu an, gɔŋ ye tɔ̈ jɛ tɔŋ tueny, an jɛ bɛ̈n man jël tɔŋ tueny man köölë. Du tueny raan bɛ̈n tueny ɛn atɔ̈. Nin ke wɛ̈t yen akër ni cɛn ni we kɔc Bor County. Kɔc Bor County apiɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, alec cïn agɛ̈t piny ni cu lec gɔŋ yic. Ake wël raan dït ayïk luel awël, cak luel awël ke raan dït. Ku ake wël marir. Nhialic ayuku lec cän cï wɔ ye raan cït man yïn. Raan marir, ë marir ë nöm, ku marir ë piɔ̈u, ku marir ë guɔ̈u. Wël cak luel tënë awël ke raan dït, ku ka wël ke paan Bor ëbɛ̈n. Kënë ke tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th, bï piŋ nɔŋ yïn. Thual akër cï ŋɛk thiëc de we. Ë thual koor ë cï luel, gɔŋ yic man cïn bɛ̈n. Bï yuir ku, ka cï bï yuir, ku na bï yuir, ka liap acuk ke piŋ thok wäär, ke wɔ kɔɔr Bor County. Ayïk lueel bun apuɔ̈r ë jam ke ye ŋa? Cie but yic cɔl yuir ë? Ŋa ke cɔl yuir ë? Ë but. Ayïk lueel but ë ba jam wäär, lueel na bï gɔŋ yic bï rɔt dhiël Bor. Ka ber dhuk thïn wan yen. Ë thual awël, ba yuir ka cï yuir, ku na ba yuir ke but ë he riɛr ku lueel na bï gɔŋ yic bï yuir. Ka bï yuir bei medan yic, wa thök wa ye. So ba yuir ka cï bï yuir, kɔn bɛ̈ɛ̈r thualda. Ee yïn cä nyiɛɛr. Na raan cï dukan ë dhuɔŋ cï man ë butë. Ke dukan dië dhuɔŋ aya. Wa jɔ wa dhim kɛm wa yen ŋa cï dukan dië la miɔɔc yï kɛm. Ama bun apur abï raan den dɛ ben dukan dië la miɔɔc yï. Abï la kɔɔr kuɛm kör raan dië ba dukan dië miɔɔc yï. Abï yuir. Jël dollar, jël wu. A dollar lon ma jok. So ka yï luel an bï yuir ku bun apur abï raan den ben dukan dië la miɔɔc abï kɔɔr. Yen ke wɛ̈t du kënë. Bara ma bor bï na raan. Ma lɔ thii guic ni cök, yï ma bor bï këna. Cuk dɔn ma tanya, wa kɛn cï wën nyan kɛ ba bï kuany cï bï kör ma mïdï. Nge cak ke lual ma tiɔp. Bo man kɔn. Awun ke Bor County. Awat ke cök man kɔn Bor County. Ka moc ga liau. Man a kuc alia bɛ̈n. Ke but ken a but dhil bï liŋ ka bï kuɛth dhuk. Man an jam a wun a ke war cök. Ku acie but bï ke biök ke ya but bï ke bï biök kɔc cök. Can kɔc a yïr ke cök. Ku na cï bun bï kɔc cï kɔc bï guai ke but abï kuɔny cath but abï liŋ. Ama ne ke wɛ̈t ye kënë. Kɔc abï ŋɔr thii abï. Alɔ raan jam ɛn luel bun apuɔr piɔ̈u riɛl rëtic, ë mɔny aliap kuat daai ɛn. Lɔ ke kɔc riit nhïm arït kɔc nhïm ë tï guɔl yär. Na riit en, ku cï gam. Ku riit en, ke raan riit kënë, because acï luel le yï cɔl guac video nyin. Ku tëë ni la guac thïn, yï la guac të cïn video, tëë ni guac thïn, yï la guac të cïn video. Na riit en ku luel man cä nɔŋ, an nɔŋ piɔ̈u ba lon ma jɔk ka ba guac video nyin. An ŋö ë daai raak, ë daai raak acie daai gam. Wala na nɔŋ kë ben riɛt thïn ë dɔi luɔny. Luel wɛ̈t du daai. Yen acïn acï yïr në wɛl. Kin bï ku luel an kɔɔr gɔŋ yic. Ɣɔn yïr wek aman në mɛn raan cɔl Jɔl Kuc. Yïn gɔŋ yic ba yen ë tɔ̈ thïn. Na ɣɔn gɔŋ yic lɔ ku le yï dhum wala ku bɛ yïn ë guɔl ya. Na bar ke yï toc ma bor jiɛi. Ë këde diäk guɔ ke kɔc. Na ɣɔn bar ke bɛ̈n Bor tën. Go bɛ̈n ku bar rɔt ca guac ë këde ŋuan. Wïr acie këduɔ̈n. Na ye cak gɛ̈r ënhial, ke jɔ Bor County jɔ bï taak, bï yïdu gam gɛ̈r ëcë. Ku na ye wïr pei, ja bɛ̈n bɛ̈n pei. Ku kɔɔr ba lɔɔk yɔŋ cïn gɛ̈r, mɛnh wudiɛ̈. Ku ba ja bï yïr wën lɔ jɔ. Wec wïr aŋuan, yïn cï guac arop, wec kɔc atök. Atök. Ku yïn cï guac atök. Ku yïn cï guac atök. Na kɔc wïr ya piny nɔm. Kënë ŋic, na wïr ye këduɔ̈n wën gɔŋ yic. Ku na dhuŋdun ca dhiith. Eh? Diɛt dhuŋ gɔŋ yic. Ke jɔ lɛ̈k ken ye nɔm gɔŋ yic anɔŋ dhuɔ̈k ke. Bï dhuɔ̈k ca ba them dan ben yen ba naŋ të thiin we rɔt. Ku na ye këduɔ̈n ë. Ke thök. Ke thök. Jɔ muɔl. Yen ke ke luɛl kën. Aye cɔk abut. Kë luɛl acie but cɔk ba kɔ̈r. But akën kɔ̈r. Na kɔɔr wa jam telefon ka ba yuɔ̈p luel gɔŋ wa yuɛ̈r mɛn. Wën ë telefon dia ɣɔn, na kɔɔr ɛn but ka ba yuɔ̈p mathiin, ayïn gɔŋ ya wa yuɛ̈r ɛn lɔ. Wën ë ke tɔ̈ kënë. But wɛ̈r be cɔu than ale yï yuɔ̈p. Yïn gol aŋic, wec ben wïr. Ë ke wɛ̈r kënë. Në kɔɔr ina. Champion ë. Telefon dia ɣɔn. Champion. Yïn ke marir tɔ̈ Bor, yïn marir, ku yïn fanan. Diɛɛr ku man piny nɔm bɛ̈n, na lɔ YouTube, ayïn ke leŋ diɛɛr Juba tï Madina. Na yök kuruthi Madina ke tɔ̈ɔ̈n kɛn bï ke ke pol. Ka diɛɛr wa ye tääu ŋadï Bluetooth ku diɛɛr ke leŋ. Ee ke le diɛɛr kun ka wa jɔt rët tom rï kɔ̈k atök da. An cï ber ket. Ɛn jam an cï ber ket na kɛ̈r. Piɔ̈u ë nyuɔ̈r ke yï la din wääc ala tääu. An acïn din bɛ tääu. Yïn jam, yïn bï ket ala mia. Yïn bï ket ala mia. Cïn miɛt piɔ̈u bɛ̈n. Cïn miɛt piɔ̈u ja bɛ̈n. Cïn miɛt piɔ̈u ja bɛ̈n. Nyuɔ̈r adɛ̈ dït akut ala. Biöör lueŋ wɛ̈tdu, lueŋ wɛ̈tdu na kɛ̈r a. Yen, kë ba lɛ̈k we cak leec. Can yen mariir ku tɛ̈u dït. Cï man diɛɛr en ke ket, anɛn din en yɔ̈k. Cï man acï jöŋdu le thiɔ̈k, le cɔk raan anɛn din cï ca ɣɔr din en ke, ka yɔ̈ŋ la bï ɣök, can ke cɔl yɔ̈ŋ ya ɣök, aba kë cï looi aba looi. Yen ke lë ba lɛ̈k wek kënë. Yen acï wïc jal wïc miäk. Yen abï röt thiëc ayuɛl. Yï Deŋ Ajak, yï Nyathu abɛ̈n, mïth ke Kolnyaŋ abɛ̈n. Kek abï kë jal ba caar. Ku yen abï wïïr gɔŋ yic. Kënë yï bun apuɔr lueel anɔŋ, na dɛ raan thiin, bï bɛ̈nde. Ke ka ben, dukande, bï cɔl ye. Ku bun apuɔr bï na raan thiin den dɔm, ku cɔl en dukande. Can ya lueel alë, yïn akɔ̈u wal maradie, ku yïn akɔ̈u dhïn. Wek kɔc yuɛ̈rkë. Man yen ke tëdun cï lɔ̈m röt ke kɔ̈k röt thïn ëkën. We cak leec, ku jamda ke kënë. We cuk leec we mïth Bor, ku pan Bor, akääc cï man de. Na cɔk naŋ ka cït kakë, de ka can lëu ba ke jam thïn, kë yuku lɔ̈ŋ, ku lueel, piɛŋ röt, ba de tök. Can piny ë ke wäär cï man cï wa dhuɔ̈k wa dhiëëth, cï man wäär wa wïïr, alëu bï ba wïïr. Ku na cɔk ala tilik këlë, ke ka cï lui. Ku yen, we cuk leec, we kɔc tɔ̈ wedhie, telefon cök, ku lëu ba jök ë kënë. Acï ben wïïr ë bun apuɔr. Na tɔ̈ bun apuɔr thiɔ̈u, ka bï ŋën raan den dɛ. Aliau Agak, cï raan nhiar bï gɔŋ ya cie guai bï ditor guai bï dhïn la piat wɛ̈r thii ke pan awɛ̈r yar. Wek ke dek ber kɔc ë kër cɔny ajuɔk. Kër cɔny ajuɔk. Cï raan nhiar ënë, papa cï raan la ŋuɛl cï man gɔŋ ya cie. Ŋuɛl abun apuɔr ye pal en. Ëtök, bï den, cïn ber tuɔl thïn, acɔl aguɛi gɔŋ cï man, acïn yïn ye na wïïr aŋuan. Ku na raan jadid ba cien, kɔk raan alɔ kɛɛc, luel ake diktor aka cï guac, aka cï guac. Diktor, anɔŋ kɔc thiëc ënë, diktor. Aye kɔc luel awe ŋadï ko, Acieŋ, ŋadï, Ruben Acie. Ku jɔl a ŋadï Ajaŋ Mapuɔ̈ɔ̈t. Jɔl Ajaŋ la wïïr wäär Juba tɔ̈. Ku lɔ ku le kɔc. Cakë wano. Ruben Acäŋ Nai. Ruben Acäŋ Nai. Ë nyiëër. Ë nyiëër. Ë nyiëër. Aye Ruben ë ja, Ruben ë riaar. Ruben ë lɔ ka tuŋ. Jaŋ Apuɔl ë tɔ̈ ke riaar. Abɛ̈n nhial kɔ̈u. Na cï raan tɔ̈ bï wïïr ke raan bï daai yïr Bor County. Wän bï rit dït thɛɛr ye wïïr ku ka tɔ̈, bï rin ke Bor County acï ye piŋ. Ë guiir Madiŋ ëmën, ku Bor County bï ciɛk acï Bor County nyuc ke riir. Man ë kënë, ë kënë ë kë tɔ̈. Man Ajaŋ abï bɛ̈n. Man ë ke wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ kënë. An tac ë tɛ̈ ma cɔ̈t. Rin acie dhil thöŋ ke diäär. An thɔn ku ma cɔ̈t. Ke ŋa dhia cie thöŋ ëbɛ̈n. Cï kɔc ya kɔc ke dhia dhïth kɔc. Run töŋ diɛ̈ ku run töŋ ëbɛ̈n. Ma cɔɔt yïn naŋ tɔŋ ëë, cɔn wä yïn naŋ tɔŋ ke thon acie bï biɛt, cɔn monydït wäär röt kërëc ëtɔ̈r. Dhëŋ nuɔ piɛth, an cie but ë wɛ̈t tök ë të cɛ la tuɔl akunomic, ë gun ë ke cä nyɔny. Yï ma cɔɔt yïn naŋ tɔŋ ëë, cɔn wä yïn naŋ tɔŋ ke thon acie bï biɛt, cɔn monydït wäär röt kërëc ëtɔ̈r. Dhëŋ nuɔ piɛth, cie dhëŋ ë wɛ̈t tök ë ŋu cɛ la tuɔl akunomic, ë gun ë ke cä nyɔny, an ke ma cɔn dɛu. Na lɔɔr live yïn ë ma cɔn diɛ̈ arëët ke cï wä rëët. Na bɛ lɔɔr live yïn thɔn diɛ̈ arëët, thɔn piɛth arëët. Kuan kac wä dhuŋ diɛ̈ man ë thɔn. Dhuŋ dɔ. Acie dhuɔth thii tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ënë ke wä diɛ̈ kën. Gɔŋ ye we jal yɔu tök. We jal yɔu ke mɛn dhiën ke wur tï. Ka ca piŋ, ke ka ka cï ke lueel. Ale na liar guar ye muɔth. Yï muɔth arëët, ë lony ca leec kënë cïn, thual nyiɛɛi bɛ̈r apiɛth. Majur Agut Yar, ayï muɔth yadë. Agut Yar. Agut Yar, ai. Agut Yar, yeah. Nɔn raan de muɔth yen. Ajaŋ aya muɔ̈th thïn yadë. Kun Magɔŋ Akuëc ak muɔ̈th thïn. Deŋ Acäŋ Alith amuɔ̈th thïn. Raan ka ke rëër amuɔ̈th thïn, kɔc paan Bor bɛ̈n amuɔ̈th thïn, ku apiɛth miɛt yïn. Ku ka bï yom ya, yur yic tï, bï ŋot ke yök cin, akɔc nhiaar yïn, paan Bor bɛ̈n anhiaar yïn. Ba raan tɔ̈ Juba, raan tɔ̈ ba ënë. Piny nɔm ëbɛ̈n anhiaar yïn, because yen ke cɔl yur paan Bor bɛ̈n, aca laar, aca laar piny nɔm. So, yïn bɛ̈ny Biöör, aba jal lueel röt thiëëkun ke Kolnyaŋ cï bɛ̈n. Because wïïr man ë bɛ̈n ku ŋadë, ë bɛ̈n ku looi miäk payamat. Cï man miäk bɛ̈n yom Sabit bɛ̈n, ka payamat ke dhïc ka bɛ̈n röt thiëëk bɛ̈n bei thïn. Raan töŋ awël man, payamdu yic, yen ke bɛ̈nydït wïïr ë Jɔŋlei ku bɛ̈ny Junub. Cuk guɔ tïŋ na tɔ̈ rëët, acie ba kueen kënë can anyic wën thɛɛr. Röt thiëëk tɔ̈ cök, aba ke jal lueel, ke dhïc, ke lëth, ke kɔc payamdu. Payamat kɔ̈k aa kɔc ke lueel wäär. Ee yen we cak ba muɔ̈th, yen ke yen ba lueel. Yen kɔc muk rɔt thilem paan Kolnyaŋ. Aŋɛ̈ɛ̈r raan cɔl Thoi Athiu. Ku raan cɔl Thɔn Majak. Nɔŋ piɛc ke. Jɔl a raan cɔl Dhïn Mabiöör yen ke secretary rɔt thilem Kolnyaŋ. Na man cïn telefon wo muk man Diktor Dhɔŋ yic. Ke ka nyiɛɛc ke ka lɛ ba ke lueel. Yen Pany Majök ë bɛ̈n wathëë. Madit na Ŋaai, atɔ̈. Ku nyan Paria, cɔl Dec. Dec Amac. Dec thɛɛr tɔ̈. Atɔ̈. Ku Deŋ Ajak. Atɔ̈. Ke mïth atɔ̈ të. Ku jɔl a kɔ̈k ëbɛ̈n, kë ya Jaŋ Madɔl, atɔ̈ Jaŋ. Malony Marial. Yï Malony Marial, yï Nyathu. Ajam bï wiër. Kë we ye baai paan Kolnyaŋ, cï gɔŋ ja cie tiɛɛr rum ke 14, ɣɔr rum ke 15. Ku ka kën akën rɔt lel, akën lɔ tëden yen Kolnyaŋ. Man ca jam tënë, atom abï wïïr kɔ̈k Bor County de. Ku ya war piɔk ke ye Paranya tɛ̈n. Ku raan cït gɔŋ ja kën bɛ̈n. Man ke në jam wa duɔ̈r nuan ka na tom a kɔ̈k bï ke tɛ̈k Kolnyaŋ miäk ke dhïc ɣɔr yïk dït. Ka bïc. Na cɔl la bï ke 10 ka le bï ŋadë, ka le bï wïïr. Ku raan cït gɔŋ ja yen akën ŋadë. Akën bɛ̈n. Man yen Pany Majök ëbɛ̈n wäär lɔŋ tï, atɔ̈ tënë man. Wën ke raan, yen ka bï gɔŋ ya cie kan woi cin. Ye raan bï yen dït. Yen ke kë lɛ̈k ba lɛ̈k wek. Ke ka cï dït gɔŋ ke bɛ̈n, ku yen ajɔ lɔ ba ke ŋïn. Ku na cïn ke kony rɔt kɛn mɛt rɔt. Hey, yen abiɛth, ma biɛt ë thiëëc yïn. Ë raan akër ya thiëën la ma biɛt ko. Ma biɛt akën bɛ̈n. Thuɔm. Akën bɛ̈n. Abiɛt tɔ̈ Juba. Na cɔk bɛ̈n ke yen ë liu ajuɛɛr wïïr. Acï ŋɛ, we wɛ̈t kën acï kɔc thiik. Ke wïïr lɔ bï ɣäl be nyin kën cïn ajuɛɛr wïïr yï guɔ̈p. Ani ma biɛt yen, na cɔl a yen bɛ̈n ka cï tɔ̈ wïïr. Ku thii abɛ̈n man ye Deŋ Ajak, ye Nyathu, yï Pany Majök, yï Madina na ya war piɔk, yï Paranya tɛ̈n, yï abɛ̈n ka tɔ̈ tɛ̈n. Ka bak ja woi miak, aden yen Kolnyaŋ ka bak ŋic. Champion, we cak leec, wën bɛ̈ny Biöör, we cak leec në kë cï wek paan Bor lieu nɔm. Ku aca a we tïŋ adë a jamduön acï piŋ, we ca leec can ca wël piɛth cï rɔt ke cak lɛ̈k piny nɔm. Yen jamda thök tɛ̈n we kɔc daai. Wɔ ba yök bul kɔ̈ɔ̈l, cï man cïn diktor lueel. Röt thii abɔ̈ ku abï ke lor alë, leŋdɛn abï diëër alë. Wɔ bï yök bul kɔ̈k, wɔ bï röt thii aba ke tïŋ. Yom Sabit miäk tï adë we ba tïŋ medan yic. Bul abï la dik. So we ca ke leec në kë cï wek zamanduön cï wek gam. Ku ba bï daai, ku ba bï piŋ ka lueel mariir ke. So yen wɔ ba yök. Bye bye. Bye bye.